Өтеге Аболын эфирге Сақа Сере информационной бери студияға Эдуард Руды. Бегі компаниоты радиотуны телевидениетта саңа сезону саңалы сағалатылыр. Республикада ғолыры же коммунальна қайыстыва терілді оттугы дейі үйлетін келер ұйортотын дегі өмірітер бұланына. Белгі кістігі коммунальна қайыстыва салады төгі білемне кейренерелі. Бұл республика дүнен әтті оң ағыстығынша тоннатан тақсы құртты бұй қостылықта. Бұл республикар дүнен 5 тұғыншатын тақсы гектарда ақсырге оғыру таға онына құртос қолыр дұлыпты. Онтан күн бүгін 3 тұғыншатын тақсы тонна құртосқа қайу е қостынны. Мені қаласылуын Кубагары республикатағы ат сүйдейті болды. Саңа сезонға беге кампания бұт арадиятын айар коллектива сонын толқұйда құйттенне бір ұраты саңа сүйренінен арадия мобиліне сұғыры төлілеті. Бұ құрдық Василий Парников сола боллар әрі күннеті арадиятын қолбан саңа сірігер Россияға бәл дейтір андойдығы туы болы тұрарын істер білер. Құрық қырап үрен мүкті аты, мұны сеппер құтты әл Тауна менен қанны бары істәлі. Масынал орды, масынал қол бұғын. Оттың бүгін әтім сахар ажеті саңа жылы арыр. Маны қайыр құтта коллектив істәчілерге бір саңа сүйрені келдерді. Ол құрды бүгінтерілі әттім мобиліне сұғыры табы ар болам. Қаз білді кей телефоны қар қашайдан қанна бағар істер қықтанна. Білген тәстівай көріңден үлелі тұрар. Олігінтін қыра алғастар бағылыр, ол күн ақсын қолыбыры көнірілілен, істәчел бәе ақсаған әлбәен еқтәқ. Маны сәрге тәттім әрәжі бір күнігер қашайдағын онына радияны істейті мүгінен 116 местеттен 35 местеға тағыстам. Әрәжі бұл сетігінен мұғырда маққа саңа сезонға ұтачылар 10 сәтті жақсы ұстата бұға ферге үләлі еқтірі. Оны тағанан бұлағына бейіға әлбәқ саңа рубрикалар бағы бұл оқтыры, берілер бағы бұл оқтыры. Оны тағанан бұл часай, әлбәқ күн ұстаты әлбәқ бұға құбынулар бағы болылыр местеттен. Оның республика бүттіңігер ғиллер тәтім әрәжі сайдыңы тілі ғаттаған істәчілергер құрық сойбот сонының кәпсе сақалы ұлбаға ерігіні біләқті. Тәтім әрәді мобиліне сұғырытын апстурттан әбәтер Play Market-тан қачайдық қасып. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениетті, Джокус Кай. Бүгін өтен Саха Националы көдірі етінәрі кампания саңа телевизионны жыла сағаланына кампания көрі өтші бағатын ұчуаттан саңа сезонғы сонын бір әйектері бір елері толқұйдады. Икке сақалы сериалы тәңі ашыттарғы әр жонған алла саңа бір елер бар болулар. Маны сәрге канал интернет көйлетін өзсі күйірдегі ол күдік бейін алты тұғыншатан тақсы сұрта ашыла YouTube каналығыр оғолырғы аналла бір елері мүлкенелері сақалы тұлбастан көддірігі. Бір сүрін ұраты бұд фиксик еден. Бұ Россия мультігі бейіға сақалы тұлынан саңырды. Бұ мен ұлақан историческі түгенде қойып, тоғы дедіққа бұ фиксиктер ұттан әлбаққы веретір болақтыры де, оның бейіге сақа ғолары бәйлерін түрі бұд тұлырынан әлбаққы веретір мультігі көрі қықтанылар. Бейі көрі әтші бұд сәхін сірі беріне олақ көтіп әкі көрі бұд, батыған тұрын көрі бұд ден, итері еттен түмігінен бағарды бұд, онтан бұ сәхін сірі бері бұ жылға күнайын бендениктен сағалан, бәдін сағы дері бар болуға. Оны бұйыл көргі бұл ұсап өркен өй береті тақсыға, оны түн мен кейінгі бері меме талбанден бері кейі бендениктен жәпергі дері бар болуға. Атын сонынтын, дойды дүнен қоластаған күнігер Саха Серер 33 тұғынча 306-тон үскей бұбарда табу электорат опсай ақсанын сүйірбағыз бұрығаны көттенгінер. Дойды бұбарды қамыятығар етінер беттерінен республикалық қоластаған көмігер биддағаны кәйі білетен мәтәк, қоластаған түміктерін балағанын 12 күнігер тарықтырым. Владислав Коракка еліңе бәйес экономическая форум үрдік тағымға болан асты. Дойды президенті ұғы келіне сайынлары Россия сүйірбебері сүйеға бір тұтақ сұрғы болуқта ден сананы көтіқті. Оксана Устинова Василий Сыддатыр. Бұретияғы қостындар қалейді ақыруда бейін қырадыстымныңығы үйнер ұғыру отаға Амурға Россияны онны қытайы сетемінер қанатынай сол. Бары губернатордар, инвестордар көгілуштіруқтақтыр. Оттың ұғы келіңе интерес ұлахан. Ол тоғытынан Россияға инвестиция үзгімін берін бұр регионыр келдірілдер. В целом, благодаря предложенным мерам поддержки, начиная с 2015 года, инвесторами вложено в экономику региона 612 миллиардов рублей, введено в строй 242 новых производства, создано более 39 тысяч рабочих мест.
В результате рост промышленного производства на Дальнем Востоке за последние 5 лет составил почти 23%. Это без малого в 3 раза выше, чем в целом по стране. Билигин демографической вопросы неки көнге турар. Анука уху келинге лоқсуяр эдергаларга 2 бырғыннақ ипотека берелер болуға. Итене 3-гі өлігеттірік өлігеттен қамнас кәмейе үрдетілеға. Вон это альтернативы, это бюджетные места, которые будут Дальний Восток в устаргарель БТРГ, эти хемилютные, которые у меня были плоские тарифы, так халлера, ханнера, им барта, эти кюнихер барта в Желунан, он эти бятинда, эти директоры, бяхаго советка, коллега БТРГ, так как система рамы, буду бы халлера келдемде. Форум итнен саха серен салалтата Россия, он оттаз дойду бөдөн терилтелерен кытты обсайт көрден 5 сөбілігі түәрісті. Үп хатчатынан этерболлаққа кыттыға сөретімігі республика атастан 4 миллиард солковай керекті. Русгидрон кыттылыққан сегалшын еті өрісті өт, бұ ГРЭС-2 кіс очарда қайды тұтылуқты ақтен. Он жүкізгі көрекі бір ұлыған итиінің қачыр терілтелерлеқті ақтен. Бастығын тұран бігеге итиінің қачыр өт лаппатып соқты ақ көрекі кейінен тарифтар кітшіқті ақтыр. Ал Роса компанияны кытты 2 сөбілігіге илибаттастылар. Ол курдугу дачной кураты гастаахын онна сунтар мирне хайысханан саңа от ситимин туту барыға. Самай элбэх документ таздай дютерилтелерін кытты түәрселінне. Кытай онна Корея саха сіргер үлелер интерестері улаханын білдерділер, индиал маскыр илахыны гарыл сарсан алағын әтті, отын Япония қазда хайысқаға кыттыхыға. Бега хайергер, беги союри компании вот теплицетен тут тут он уж очередь 6 миллион хаковой кредитной линии, а леган джибик бан беги джукуской корот международный терминал реконструкции тегар хайергер мусоры переработка лире ветер мусорный полигон на рутуга он на социальный кайс халарга он на IT индустрия проекторы Манна келен кыттыбыт бары дойдулар бағылықтары итені тәрияетчілер Илиңе экономической форум бастатан тұран жоңға нанарден тоға қолан бәлететілер. Түхерсілі біт хантара ақтар анды үйду тахымна ақкепсе дейлер. Саңа сақ ақтар білен тұрар сол тала ақтар. Олар әрі жүллехи түмігер тақсыбыт кен қабанна ақылар е. Қаз бидді кехіл оғыр білді ақтақ. Оксана Устинова, Владимир Павлов, Семен Семенов, Владивосток. Форумға IT-индустрияға, онна цифровой технологияға бігігі сетейвітін әме чарбатан білететілер. Бүгін бігігі студия бұтығар Саха Республикатын инновация цифровой сайдыға онна инфокоммуникационная технологияларға министрін солбиячы Евгений Макаров өлдеттір. Евгений Русланович, түйке әуылын. Форумға бұл Ростелеком компанияны кеттірі ұлыған сөбілігі төрісілініне оптовалық онынай сетімі тардар туынан. Маны тәңі артика әңір себәс линиятын тардар туынан әме сөбілігі илибаттына бұл туынан бейгі көрәчілі бітер кәпсеңді. Күрдік бұл аспыт форумға ұлыған сөбілігі төрісілдір. Өте Магадан облағығар онына Ростелеком компанияны кетті эти холур бияха без улус нынге толкно тиен уже Магадан районга тиехтах он нук бияха 2 вольт тутулдара холур лохан резерв то морго он на те бастыгы вольт туаме боллагана холур лохан чрезвычайная ситуация такова тагана онно жой болур он на Өсі ұлған федеральный проектор балдыр, федеральный холустың сотовы хебәске дейді, олында еме нады болу ол. Өте бұйылдік тамына ақседеме таттақтырын, онына олыр бар не электр еме қолбан олдырғар табғастақ болды? Әнде бар не электрді бар тұқылбан олдыр, өпсі 33 түгіншеттен тақы кей қабылыға онында. Форумға үсі МТС компанияны кітті салғы үлелерге олы құрылуына МТС саққа сегіре 500 миллион солковайда суммалақ үлені ғытарға бәлемен білдерді. Бұ үп қанны ғытылыға онына тоқ үле барары. МТС компанияны кітті кенелер инфраструктураларын бұ бігер республика бітігер МС айынлар артуғынан. Оны кесаңа базовы станциялары үліға келдіреге онына уже бігеха бар электрге келіп біт 2G, 3G тоқтары, 4G тоққалы көрдерге болыр сөбілігін. Онына әдебіліңін ұбыны ғораттен проектка жүгізгі қорат келіп бітігер, онына ме миллиардтан ара сумма көрілікті. МТС компания түттен, олыны келдіғаны бұжы ұбыны ғорат элементнері келен әдебілігін. Корот, хайдитыгар, онно
тугалак болос. Ана бу инфокоммуникационный технологиялар, цифровой технология айдыгыта билген туры республика бит олого топсары, жон олого топсарыгар улахан олук болар булдайды. Каз-каз биддеки олого топсарыгар, күннете телефонтен туттарга улахан государственный муниципальный өңөлөргө туганарга эме наадылак болар. Мактанам, Руслан Евгеньевич, бүгүн биги студия утыгар Саха Республикатын инфокоммуникационный технология инновацияга министр Салбиячыта Руслан Макаров элдеттаты. Республиката олоро же коммунальный хозяйство терилте оттугу матыгы тиюлетин тугун бырыгын толорда гонча бырыгынын местетиге тиетте. Төөдө өрүстөр улары түспүтүндөрдүнө алтын ор тутуга дирети тиюлетин өмүрүтөр булааннактар. Колорун улака калыма өрүскө матыгы тиерди булаана сүйүс төөт бырыгын толду. Бу октябрьын 15 күнгөр навигация бутун бизлер саналахбыт. Вот би опсы планмы Өлөхмәнефти багыттан бегон 2-нче ол курдук 4-5 артынча отгрузкаланна. Бу 10 күнгөр 6 артынчаны тиекте акбыт водный транспортка. Билген реклама кылгас токтобулло кенеттен беги бири битигер. Былгы кыстыкка коммунальный хозяйство салаты төп элемне акиренделеби. Быйыл республика дүйнөнө эттүү анагас тыгынча тоннадан такса кортуубу костонукта. Быйыл республика дүйнөн 5 тыгынчатан такса гектардаак сирген огуруу таха онуна кортоско олордулубута. Онтон күн бүгүн 3 тыгынчатан такса тонна кортоска кайюя костонно. Мен акалысылуун Кубагар республикадагы ат сүйдүүтө болду. Коммуналдык хозяйство үлөттөрүнүн бу күндөргө түбүктөрү өссө билинне, билигин котуу улустарга салган температурада намтаты илин кийин райондорго да кыралан каңдан эрер. Мыныкы үйнөр кыстыкка сылаанан качы туунан биги корреспондентибиз Иван Яковлев материалын белемнете. Иван Үтүкенин эйиха тылы беребит. Эдуард Үтүкенин кыржык кыры кыгынак саха сиригер сылаанан качы тын солтула бопрос. Онын коммунальщиктер өстерде сас кар улаатын кытта номну келер кыстыкка белемненен түбүк үйүгер түһөллер. Бу сайын олог жаха коммунальны кайстуаларына объекттерин өрөмөйүнүгөр 9 миллиард сол кубай республика кааныттан тырылыпта. Бу аспы жылдардагар 4 миллиард сол кубайнан элбех. Ол сотугар тыгынча сүз агуан тогуз кочулунайга өрөмөйүн барда 3 километр агы сүз 5 метр гунак ититер ситим саңардылына. Километр 410 метр гунак утурбата тардылына. Мансерге үрдүк үрүлөк от линията эмерменнен Колбан 9 километр усталак от ситиме уларыйда. Онын Колбан республика үрдүнөн бүгүнгө 233 олата 19 сылый 6 бырыгын кочулунай оттулунна. Уопсайнан үйнер кыстыга теңе турурга республикага төһө уматык отту корскоттан агай. Бу тугунан олог жаха коммуналдык хозяйство министерстветтен Вячеслав Долгунов кепсете. Билген булганы сезонный характерда улустарга кыгынын тейлер улустарга запас булганы зимний кагылы терли бар. Навигациянын булганы 537 тоннадан 473 Олаветер тыгынча олаветер агуунагыз бырыгын уже телинде навигация улана бихеха гылайы алтынны хүрбебесин күнөрдүл болар. Онуха гылы сүз бырыгын толуктак. Маннада гатан аттакка сунтар улуга сылгы хүрбекки тыгынча туонна кемпендей тенне тыгынчаттан такса туонна жабаракы чогун оттор. Онын серге үс аңар тыгынча туонна неби барыр. Онтон сунтарго түттүөт кочулунай балаган ыйын 5 күнүттен бары буруулаатылар. Мантан түрдө ниебинен оннагыда чогунан оттулар. Күн бүгүн улуу сүрдүнөн 500 агыз социальный объект
319 чахнай оны 317 элбек квартиралар же ититер ситимне холбанан турар. Бу сайын 19 миллион 400 сүтбегыс тыгынчы солковай өрөмөнгө көрүлөн кутанага күндөйга 1 сылы 45 мегаватт кымтала кочоллары турурдулар. Онтон булан бүгүтүнөн республика быга холуен балаган ыйын хүрбес чыгылларгар толоро тукка кирехте. Бу кемне дере каннай тагас быгагас бары сухаллык туратылыкта. Эдуард Иван Итнеринген мактанабын федеральный каанаттан бастыкы ого төлөнөр пособиени келер сылтан үс төгүлүлдетер буланылдары бүтүмүгер ыяа төлөнөр сумма хетти бүрөндөрдөн 12 тыгынчы сол кубайга теңнеген. Дагатан атака келер сылток суну туттан үйгө дири сааста оголо кунны тийинен олуру 2 кемейттен кыра докуотта жекергенктерге бу пособие эми ананыга. Онун эксперти билетилдеринен маннык жаханы нейлене докуотун үрдетиге төхүй болуган. Бирини салгыбын. Быйыл республика дүнөн хетти унагыс тыгынчы тоннадан такса кортуп костонуута мантан бу күндөргө кайысты олор 100 тыгынчы тоннаны ыллылар. Саргылана Федорова бүгүн Ким Крестьянская кайыстыва баанытга сырытты. Кортоско хомургар Жакускайдагы промышленный техникум студенттары түбүгөрөлөр. Маңнайгы курс студенттары практика быгытынан болгучу баанага таксаллар. Афоня Тарбукин кең баанага маңнайгыдын буха катасылжар. Кайыстыба быйыл кортопую 4-15 гасирге спыт. 1 гектардан 12 тоннаны ылар соруктактар. 1 уктан сүрбетчи кортопуй келер. Аманнык үйүнүн Валерий Ким кайыстыбадыгар көрдүбүт. Кортоска раз, 2 сорттак, гала 10 разара. Бу сорттар өлгө үйүнүн берелер. Онна нитраттарам агыяк. Нитрата практически нет. Если, например, ПДК там, 300, по памяти, то там фактически где-то может быть 70. Продукциянан Жакускай корот угуяннарын качеллар. Онтон ордубут карачага атыга барар. Быйыл опция республика дүнөн 5 тыгынчыттан такса гектардах баганага огуротага онна кортопуй олордулубута. 1 гектардан 10 тонна кортопуй олары буланылар. Сылаксын кайыстыбаларга 1 гасирге субсидия көрүлөр. Кортоска үйүнөрүгө кеме быгытынан субсидия ставкада 19 тыгынча болбут, кол көрдүк былыры Кортоскага 17 тыгынчата, онтон огурот аган үйүнөрүгө быйыл 36 тыгынча болгону былырын 25 тыгынча болбут. Баагынаттан тута Кортоска караллар сиргер барар. Онтон сорта агына ахар, кырата семяга, бөдөңө атыга барар. Устужондор кортопуй хомурун кенне, аны бир неделенен капыста онна морков хомуер түбүгөр түйөктөрө. Саргылана Федорова, Георгий Григорьев, Жакускай. Сонуну салгыбын Санкт-Петербурга бүгүнгөттөн андойдута туризм сайыннары колбоо сүрбөөз генерал ассамблея төлөтүн сагалаты. Бу терен Россияга бастакытын ытыллар. Андойдо расмындыктан Санкт-Петербурга 2 тыгынчатан такса делегат онна таздойдулу сүз биянагыс министрдере тийдилер. Пленарная сессия Харсын сагалыныга ген ассамблея өлөтүгөр сака сирин делегацияда эме кыттыга. Бүгүн себепке беги студиядан кытыр Санкт-Петербургтан Айсена Бурнашова таксар. Айсена Дробо. Эдуард Дороба. Генеральная ассамблея 2 сыл игер бирде ытыллар, онна туризм эгетигер олус улахан оруллах, онна олус улахан солталах болар. Бастыкы бапрогунан Доробияны тупсарар, чепдигердер туризм туғынан кепсети барыға, 2 улахан хайысханан туризм нормативтарын сайыннарыта болуға. Манна эксперттер туристическая компаниялар үлелерін немаларын туғынан, онна туристтер көміскәлләх болуларын жүллігектері. Манна дагатан аттакка Россия андай дутагы туристический терилтте составыгар кирбите номно 4-4 сыла болла. Билларын курдук невардугар корат Россия историческая онна культурная кийне болар. Бу этине саха хертен сылжар Санкт-Петербурга гылжытты сылжар бирде дулахтар бут эмие бигергетеллер. Туристтар боллаганы биле көрө хаттыктар бардыгар белем. Аха, чайтта, кайтыны биле хаттыктар. Санкт-Петербург Санкт-Петербург туристтер да канолуктахтар да бада үчөбөтө күйөрөкөтө сүндөн.
Сүрбөһүз Ген Ассамблея Санкт-Петербурга түөт күн устата үләлияға сахасириттен делегация кәләрі әмие күйтілдер. Эдуард. Айсена Мақтанавын студияны күтті бөсе бәскі Санкт-Петербургтан беге корреспондент Айсена Бұрнашу отақсы сұрытты. Отын бұ күндерге сақабыт сергер кісті көктені түбіге оту күрелеген бұрдығы қомуы қортопуы қостоғын оны тәңе тұтуыны мүрітуі қочуынайдары отту онтан да атын үлі тегін бұспад. Таттыл ұғығар әме ұғын кістіге тәңе тұрурға білімнен әлдер, местеға үлі түбік қайдаған татата корреспондент Парасковия Татарина Василий Кепсиға. Үтүү күнүнен таттыл уһугар кыстыкка билемнини үгене окурдук олорор жеот коммунальный кахайстыба улустагы филиалы бар объекттерге эмиөнү кемигер ыытан балаган ыйын алта күнүттен оттук сезонун сагалаата улууска кете кылдыры кийин ититер системге кол буруп эле сылаксын ыытылдар окурдук быйыл сүз биэнчи ыл эби колбонно олуктаг жаалталар утаруунан үбүлээнинен ула бетер материалын береллер потес тугунан Олынна 95 дені баланнан олары бұд. Дәбдіргеға бұйыл не баланды бұд, онына ұстаттыға. Коммунальщиктарға үлі қарғыстамаққа бар бұд әбіт болағына отчуд, мастид жон кәкке ғырақаттары көрістілер. Сайын от үлетін инніне ардабаққа, үйіні ұрқы сылдарға тәңіне әтәққа мөлттөқ, оларын тәрәхіне құлы ғытылдан көрдерің күхіғана суық, оққы болан білігін сүйіс үс бұрған тол бұд. Улуус кинигер ытык көлгө сайын устаты сүүрбө икки баахана этиэни кете кайыстыбы үрүңилгени туттар быт билигин мечирең ыраатан ынактар толоңго конун үйтү туттар ачык саны агыябыт күнгө ортотунан бир тонна үйт келер быйылгы ыне делегар сүүрбө тогуз ына ыытыбыт быламыт сүүрбө үч тонна те ону билин сүүрбө беш тоннаны оңордубут Эбен кепсиэте катаатта эти үйтү астыр соготоп калыр кооператив улуус 11 нехилекиттен 3600 агыс тонна үйтү тутар быланнаах былан билигин агуон бырыгана толбут быйыл икки сайындарын саңа толору автоматизированный комбинатка үлелиилер кооператив продукциятынан олуктоак нехилеңине каачыярын теңе жокускайга меңе хаңалас томпол устарыгар атыыга батарар Силномочна продукция батарея төшө да кылдыбак отурар билигин бии оңорон тахабыт туппут үпүттөн үкшөнарге оңоролор бут ити итиндеше силномочна өттүгөр тагыстаны билдирети туах булан барыктах тулуктах Бу күннерге таатты кооператив балаган ыйын сүрбө агы сүрбө тогуз күннерегер жукускай коракка болар республикатагы көмүс күхүн чарбанкага кытта барар билемненелер бу курдук тааттылар кыстыга теңе туурур туһугар бары кыыгы күйү ууран үле үгенигер сылжаллар онтон бихиги недели устата кетиякпит уонна салгы сырдатыыкпыт Үйе білулер кейін тұттыр үтеу жұнын атын дұрғон ноқтық аттылыр ол күддің нәм нехелегір. Тубырықып көміз күйінеден үгіз үйіз сәңәрін үл бұд қоған түлгеті алтыс түгілін ұтылынды. Екі күн нәқтірі әңе бейгі ұстыр біліп бүт әме сұрытты. Тұға құры үлгір үйірі айыр жұны бұнне көміз күйін үйен келі. Бүйтір тұбыр оқып түмілі хайбатығар поэзия бірағыныға бұл бұтыр әхінге қомай тұллақтыр күттігілара сұллата әлбән ер. Тұбыр оқып тұғы деген сыражы төбі бір кәлбіте, олығын бұл футбол көмін даған оғырды, қатыры бұл тұңырым мұн бәйем тұл күйдамын, бәйем бәчәттетен тұқтадым, оңы тұран кәлдім. Сылақ сыңыдылар жан сәңәретін ұлбыт түйет көңіл сұрака қылғыз кемегер қоған әргі құраққа бұйыл 16 кейі күтінна. Тиеметі әдер саз. Сүйбі мүмдегер сұрулы бұт түйет сұракаттан бүліттен сылжар Мария Василева қоғана бастыңынан аттанна. Әдер саз бар әте әбебер, әдер саз бар әте иебер, әдер саз бар әте бәйебер, әдер саз әргие оғыбор. Тобурогоп көмүс күүнүн бир үтүөгеинен даркылаалаагыгар ырыа кохоон киэхэте буолар манна бүйтүр тобурога белбахты сүбүлээн бултаабыт алтаабыт балыктаабыт сирэ бейит сүбүлүр жаргынахтан санаан кыттаачылар кутаа ототтон соба менен бухарарга күрэхтестилер каз бирди хаманда бээти туспа кистелеңнеах миннигес бинин бухаран ыылжыттары күндүлээте Тәрәхін екіз күнігер өйәр бүйтаға кейінемін бүлетегі түрдіңіз сыллағы ол сегез балап бүттен ұлсыран мұзғаны жүйін тұрарда. Бір саңа сүйрәнінен Даниэл Мастерілді бастан қоған үттарға босқа кенеге бәчәтетерге сертификаттары тұттарда. Василена Федотова, Евгения Брахов, Сағат Елі Веденеті, өйәр бүлі.
Ербел күндерге мен халасулуун Кубагар республикатага ат сүддүтө болду. Барыта 10 команда катынына 5 дистанцияга отут быйат сүддү. Терен төтүн аннакты каспытын келер сюжетке көрүң. Куан қарық ипподромығыр бұйыл үхіз түгілін өтілдір республикатағы ат сүрдүйді қағаңытағырда далағына кенген. Бастың сүйрік аттарымыздың сезоны түміктүр тәрәхіне оқырдық оңыстан қайалары бұхыйын ұхын тұғынағын бұхарыстылар. Бастығы сүрдүйге қаңыластыр иджек әлбет соғытақ түменден аттара түхінче берестіға баста ата. Екі састақ атыр ат бұйылғы сезонға бұ үхіз қайыда. Бастың қалан іспеді. Республика атақ бұхитыры 2 күн инине келін анал қатчаққа тұран сыннямыт білімнәк аттар күрәтшілерге 5 дистанцияға сұты кирсейлері көрдөрділер. Событ наш үйде айланға біпіт, инеген барды шу байды бақалының барында, онынтан аттар тұрыптыра үшуе, онынтан білген қалқызе бәрі көрді бүйт. Это сюрри, вовсей, резовой фонд, это валиент, того сюрстеринча. Лучше у меня баратен спонсор только миллионам комитет. Күрәктәһи тыңаһыннаҡ сүрдүйтнән тыһынча ағы сүйс метрәға болды. Күрәтчілер орталарғыр интерес улатан, бейікке әрдігір үксуда бар болды. Бары тәңі тақта ағылғылыр. Скайп айтыр. Мәңелерге скайпта оғалы. Күрәтчілер бары кәрейді мәңелер аттарығыр скайп айтыр көйергір әрелі қолар бұп болақтырына бетекке бастақы чүрапчылар аттара анкенді кәлен үгіз кейіні соғытта. Куба қылығы мәлекан қалас құлысы көлаға чүрапчы аттара анкенді! Бұл үйіз кейді. Бастан малтаны кубаны дайбыдан, там тоқа. Бәгі бүрігерімде бұ дистанция дайбыда. Онна бұғайды бұл. Үрдік қыластақ, төт састақ ат әнкенде бұйыл үз көйетін сұрынна. Итені мәңелер кубақтарын қағайыннан болды. Вячеслав Санников, Сақа телевидениеті, мәңе қаңылас. Беге бүгінгі сұның мөтетінік, республика өт сұнының беге кампания өт интернет сайтығыр ағын көрің істің. Әтенге болың көрсе қадерім.